take my place. So they play dumb, I'ma call her back. So You know if what I mean? I gotta choose someone, then it must be her. She been here since day one. I guess I'm not the... Halo semuanya, pada kali ini kita akan mencoba untuk mengupgrade SSD dan RAM laptop Acer dengan tipe SP1 Y270. Nah, dengan spek seperti ini, ya, kita coba untuk mengupgrade dan mengoptimalkan kinerja laptop ini. Nah, di sini cara pertama adalah kita mesti membuka keyboardnya. Ya. Untuk membuka keyboardnya, kita mesti membuka mencongkel dengan menggunakan pin ya. Nah, di sini ada 3 pin di sebelah sini. Contohnya ada yang patah, di sebelah sini dan di tengah-tengahnya. Kita mesti mencongkel menggunakan obeng yang kecil ataupun pinset ya. Dan di sini saya sudah mencoba mencongkelnya. Setelah congkel, diangkat sedikit, karena nanti dia akan ada yang namanya kabel fleksibel. Nah, itu teman-teman mesti pelan untuk mencabutnya, takutnya kabelnya putus ya. Nah, jadi posisi pin itu sebelah sini ada 5 pin, 1, 2, 3, 4, dan 5. Nah, setelah dibuka kabel fleksibelnya untuk keyboard, teman-teman mesti mencongkel. Nah, sudah tulisannya untuk membuka cover belakangnya, dicongkel menggunakan obeng ya, ditusuk saja, tusuk belakang. Setelah itu nanti dia akan buka plat belakangnya seperti ini. Nah, ini plat belakangnya. Di sini ada penyimpanan untuk hadis atau SD. Nanti kita akan jelaskan di akhir video tipe yang cocok untuk laptop ini. Baterai lemah, segera cas. Dan di sini adalah RAM-nya. RAM 1 keping ya. 1 keping maksimal 4 GB. Ini di bawahnya itu adalah 2 GB bawaan laptopnya. Kita bisa upgrade dengan maksimal 4 GB. Untuk tipe dan jenisnya kita akan cantumkan di akhir video. Nah, untuk membuka hadisnya, teman-teman tinggal congkel saja. Di bagian sini ada lubang, atau sebelah sini congkel saja memakai obeng minus. Dan ketika angkat hadisnya, lalu kalian cabut kabel SATA-nya. Nah, untuk RAM-nya, di sini saya sudah memakai 4 GB dan ini bawaan RAM bawaannya. Saya pakai Samsung, mereknya yang 4 GB. Nah, sini tipenya 4 GB PC3 12.800 U. Nah, untuk membukanya, teman-teman tinggal tekan saja RAM-nya atau dibuka sampingnya. Nah, dia akan kebuka ya. Cabut RAM-nya. Nah, usahakan jangan kena kuningannya, takutnya nanti dia nggak kebaca ya. RAM kita cabut, kita ganti dengan yang baru. Setelah itu masukkan kembali.
pastikan sampai mentok ya, sampai kuningan yang nggak kelihatan. Setelah itu tekan sampai bunyi. Nah, tek, tek. Dia akan otomatis ke kunci. Tidak ada namanya maaf, namanya kipas. Ini untuk wifi kabelnya. Ini adalah baterainya, tinggal di swipe ke kanan ya untuk membukanya, dan ini juga shift juga ke samping untuk membukanya. Setelah itu tarik ke belakang untuk membuka atau mengganti baterainya. Oke, untuk RAM sini gue pakai RAM Samsung ya, mereka dengan tipenya itu DDR3 dengan kapasitas 4 GB dan kecepatan 6600 mHz dan voltage-nya itu 1,5 volt. Nah, teman-teman bisa pakai RAM ini ataupun tipe ya, minimal tipenya itu DDR3 dan maksimal 4 GB dan kecepatannya 1600 mHz. Itu ya poin penting jika kalian membeli RAM untuk laptop Acer SP1 di 270. Nah, di sini tuh gue pakai SSD merek Team Group dengan tipe 2,5 inch varian 256 GB. Nah, BTW untuk laptop ini dia support sampai 500 GB ya teman-teman. Nah, kenapa aku pilih ini, karena dia itu udah terkenal ya brandnya itu, jadi aman lah gitu untuk digunakan dalam jangka panjang. Dan gue juga menyimpan file-file juga di SSD gue, jadi cukup oke lah dengan harga segitu. Nah, teman-teman sini mesti tahu juga ya bahwasanya untuk SSD yang digunakan itu tipe SATA 3 ya, jadi itu butuh kabel ya untuk masuk ke SSD-nya. Nah, dan juga untuk kecepatan membacanya itu yakni sampai dengan 500 MB dan write-nya atau menulisnya itu sampai 400 MB ya. Dan dia itu garansi selama 3 tahun. Jadi teman-teman aman lah kalau pakai SSD ini dengan garansi yang lumayan panjang. Itu bisa digunakan untuk menyimpan file-file dan juga OS kalian.